þess kvöldi og Já. Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir sportþátturinn mánudagskvöld Stór hættulegt þetta takkaborð en já, og línuna komin Davíð Már Kristjánsson og Ísafirði handboltaþjálfari með meiru kontu blessa og sæll hefði ekki Já, kontu sæll og blessa Hvernig hafið það þarna fyrir norðan? Fyrir norðan? ég gleym alltaf að þú ert ekki á Akureyri lengur Nei, já, ég flutti þaðan held ég 2007 Já, en ert samt sem maður Akureyri lengur eða ekki? Jú, það borin á batfættur og hérna alltaf gott að koma þangað sem gestur Já, nákvæmlega En það alltaf gaman að koma orðið gestur Já, herðu, en Davíð Már Já, þið eru heldur betur að mikið íþróttalíf á Ísafirði ekki satt? Jú, það má ég að segja það. Það hérna, ég náttúrulega söðulega hérna eftir átta ári á Káur og ákvaða að fara í svolítið frumstætt verkefni og prófa nýja hluti og skella mér vestur á fyrir því. Þegar að mér stóð það til bóða og Ég búin að vera hérna núna í rúma þeirra mánuði og mér bara líka afar vel. Mörgum fannst það svolítið sérstætti að mér að vera að fara vestur og skildu ekki alveg en ég von ekki bara að spá í kannski handbolta en líka bara að breyta til og prófa að búa í nýjum bæði og kynnast nýju fólki og hérna, kynnast nýju samfélagi og allt þetta. Mm-hmm. Og hérna, hér ég búin að kynnast alveg ótrúlega mikið að góða fólki og til fínt tengslanett og bærin hefur bara komið róvart og hérna er bara kannski ekki öll lífsins gæði en það er svona það er ansi margt sem er hér til staðar og Ísafirði og fyrir vestan en, Íþróttalífi á, segir upp, já, það er alveg hægt að æfa blak handbolta, körfubolta skýði, gungu skýði það eitthvað glímudild það jiu-jitsu eða hvernig sem maður segir það maður ég kann ekki eins og segja frá því sko og það maður svona búin að skyggnast aðeins inn í deildirnar hérna á íþróttafélaganum og það bara fínt starfinni sko það eina sem kannski maður skilur ekki alveg að bærin kannski mætti reyna að fá hérna reyna að setja upp hitt að gervigras fyrir knattspyrnuna svo þið þurfi ekki að hefa bara parketti allan veturinn en það náttúrulega ekki, ég ekki í bæjarstjórn hér og tek ekki neina ákvörunum fjármál bæjarins en að ég ekki að skipta mér að því en það væri rosalega mikið lyftist ef að fótboltinn hefði hérna upp þetta gerðu þess svo að já, við getum eftir þar á veiduna líka Venda, er það algjör lúksus fyrir alla? Já, það náttúrulega bara trengt ólíkt að æfa á parketti og á gerðu þessi sko, fyrir þá sem er að æfa fótbolta En, já, kannski aðeins hjá okkur, hjá að herði hérna, hvernig er Það náttúrulega þið eru svolítið langt frá öllum öðrum handboltaliðum eða ekki á landinu Jú, það náttúrulega bara ansi langt í borgina og ansi langt í Akureyri og þetta náttúrulega bara á landsbyrðinu þá eiginlega aðalega Selfoss, IPVF, Káa Þór og Akureyri og svo nú völsungur eitthvað aðeins verið að vera að gæla við handboltastarfi það nú verið í mjög litlu mæli undanfarin ár Þannig að það bara góði menn hérna sem standa að þessu og það eru þrír stjórnarmenn sem að allir hafa faglega forsendur í að sitja í stjórn handboltaliðs og þeir hafa allir spilað íþróttina kannski ekki á einhverju svakalega háu leveli en þeir hafa spilað í deildakeppni HSÍ og hérna þannig að þeir þekkja sportið og hérna og eru bara að gera góða hluti og já, ég hef trú á þessu annars væri ég hefði ekki komið hérna
Það verður náttúrulega bara líka sko gama fyrir handboltana í heildsinni á Íslandi. Mm. Það kæmi meistaraflokkur meistaraflokkslið frá Ísafirði og Vestfjörðum inn í deildakeppni aftur. Mm. Ég held að Hörður hafi spilað síðast í deildakeppni hvað árið 1995 eða 96 þá voru þau gömlu annar deildinni. Já. Þannig að hérna, það var held ég bara mjög gaman fyrir deildina og ég hef alveg fengið margar fyrirspurnir á Facebook frá kunningjum og vinnum og hvenær það standi til en það verður náttúrulega ekki strax að það að styrkja þessa stráka sem eru fyrir í þriðja flokk og við erum að láta að æfa vel lyfta og hlaupa og bolti og allir pakkin en það ennþá langt í land en hérna ef að þegar takki var ekki til og staðan þannig að það væri hægt að skrá lítið keppni þá hérna að held ég það verið gert og en já, þið fengur náttúrulega, já, Ísafirði þá var bara landsleikur eða ekki í fyrra þarna spilaður Jú, mér skilst að hérna að formaðurinn hjá okkur í herfið hafði hringt í aðra stjórnarmenn og velunar og spurt á hvort að þeir væri til í að fá landsleik eftir nokkra daga og menn voru svo hissa að þeir bara þessi ekki hvort að vera að grínast eða ekki en landsleikurinn var að vera lökaskilsnir og hérna ég var nú að horfa að vídeo á þessum daginn og það var alveg 1000 mann sem mættu á leikinn og mikil stemning gerðin bara stór viðburður á vestfjörðum alveg sama hvort að vera í laki, handbolta, fótbolta, körfubolta eða hvað sem að fá landsleik á út á landi það er alltaf stór viðburður En svona að starfseminni á ykkur, þið eru þið ekki með svona íþróttakadémíu fyrir framhaldsskólan þetta? Jó, svona samt í litlu mæli, við vildum bara byrja rólega. Við erum með morgunæfingar á miðvikudagsmorgnum og vildum bara byrja einu sinni viku á því en svo erum við líka að láta að lifta á annað utan æfinga og þeir fá þess að þetta þekkist annað staðar. Þeir fá þetta með tíðin í skólan og þeir fá að borða semst þá þeir sem að sækja þetta þeir fá að borða í hátíðinu frí í mötturöti með þess konar svo Ísafirði Og þið eru ekki með neina æfingagjöld eða? Nei, sko það eiginlega bara ótrúlegt ég veit ekki dæmi þess að það hafi einhvern tíma gerst áðurinnlega í fótbolta, handbolta, körfbolta eða hvaða íþrótt sem ég er þannig ekki heyrtið að síða því að hafa engin æfingjöld verið en í stjórn eru bara menn sem að bara eru hreinlega betri en aðrir að finna fjármagn og ég set mér nú ekki mikið inn í það en þeir geta haldið út í starfsemi deildarinn og borga tveim þjálfurum laun og svona önnur fríindi og hérna og láti deildin að ganga og þess að rukka neina efingjöld og með því náttúrulega fáum við svakalegt forskot á aðra deildir án þess þó að við séum með ykkur samkenni við það er ekki þannig ég starfa bara allir í sátt og sammenningu og hérna bara styðja starf hvers annars þannig á það allt að vera alls þar á landinu en því miður er það við að bótt bóttu brotin í þeim nefnum mörgum félagum það er sorglegt þegar að nýða skóin af öðrum innan félags en þegar kemur að já, leikjum hjá okkur þetta náttúrulega mikið ferðalega fyrir okkur já, væntalega færðin ekkit alltaf að leif ykkur eða nokkuð að fara nei, hún víst ekkit sérlega góð hérna veitunar en þeir nú búin að vera hérna fínt fyrstu þrjá mánuðin á tímabilun en þá hefur við bara verið að taka 2-3 leiki í færð sko og eins og í 5. og 7. flokk þá eru náttúrulega einhver 5 mót, við þurfum ekki á þau öll þurfum á bara 2-3 mót og hérna og tökum þær helgar frá í samvinnu við foreldra
Þannig að hérna, það er bara mjög fínt. En nú er... Kannski ég segi líka frá því, ég nú ekki bara einn og þjálfæðin, það annar, annar maður sem fjölnismaður á upplagi og grávaksbúi, fættur þar í grávunum. Hann spilaði og þjálfæði hjá fjölni í mörg, mörg ára og er bara flottur og er, hefur mikla reynslu og vann mikið með Boris Bjarna í fjölni og Ragnar í herma sinni sem að kannski margir þjálfarar kannast við þannig að hann býr að góðum skóla með þeim góðu og færi þjálfurum og hérna og samvinna okkar er bara mjög fín og hérna það er líka bara svo gaman að vinna með jákvæðu fólki skemmtileg fólki sem að sem er tilbúið að láta hlutina ganga upp Það er ekkert gaman að vera einn að tarfast og djöflast í einhverju að reyna að láta eitthvað ganga upp en bara eins og Helgi Björs segir í laginu sko og gerir ekki raskat eitt sko Það er bara þannig þannig að þetta er bara mjög fínt og þannig nú það sko Svo ég spyrði hérna nú væntanlega það ekki það var nú umræði í sportættinu daginn að það oft erfitt fyrir ja liðin fyrir sunnan að ferðast til dæmis að ja svona land að koma á landsbyggðina. Hafið þið upplifað þetta svolítið? Sko ég náttúrulega bara búin að vera í einhver 3 mánuði sko. Og við erum til dæmis búin að vera með 2 heimaleiki í 3. flokk og þar hafa liðin náttúrulega bara komið og ekkert væl og skæl. En auðvitað náttúrulega heyri maður oft að svona gamla klísu sem eru víst oft sannar að hérna að reykvíkingar finnst oft lengra fara út á land heldur en kannski landsbyrðin fyrir að koma að reykja ykkur sko það nú bara, en það náttúrulega bara ég ekkert að kannski alhæfa en í mörgum sumum tilvíkum á þannig og hérna það aldrei gott á alltaf að vera gaman að fara í keppnisverð út á land sama hvað það og sitt í bíl bara með liðsfélögum og þjálfurum og kannski stjórn það langt frá því að vera að versta sem maður getur gert En svona ja, starfinu ykkar hverði er mikil fjöldi að efa handbolta hjá herði? Já, það er alveg sletti af hérna sletti af krökkum og úlingum og svo er meistaraflokkur sem æfið þessari viku og það er svona léttlegin og gleðin í fyrrúmi og kannski það er ekki margir menn sem hafa leikreinslu í deildakeppni eða svoleiðis en þetta eru mennur öllum starfstéttum og hérna bara topp menn og þessar æfingar voru búna til fyrir nokkrum ára skilst mér að mestur hluta til þess að þriði flokkur fengi svona eftir flokkurinn okkar fengi hérna að keppa við eldri menn og fá aðeins meiri hörku og svona meira svona kannski aðeins meira krefandi verkefni sko þannig að það er bara fínt sko og já það ég veit nú ekki alveg nákvæma tölu en þetta er fínn hópur og það komir óvart líka bara hvað krakkarnir hérna hafa ná að læra á tilkjöluðan stuttum tíma sko ég meina hvort sem maður á Ísafirði eða Úsavík eða Selfoss þá var alltaf rætt að finna góð íþróstaefni sko það bara þannig Svona í lokin áður en ég slepp þér þá verði ég að spyrja þig er ekki Já, framtíðast þarna jafnvel að það verði þarna meistaraflokkur sem mun jafnvel keppa í fyrstu deild? Já, ef ég þekki hérna samþjálfara og meðþjálfara minn rétt angreppar og stjórnina þessa góðu 3 menn og Gísla, Braga og Sævar þá myndi ég nú halda það að það væri litið að vera framtíðast þarna og hérna en það er bara þannig að maður byggir ekki hús á sandi og það þarf að sýna þessu þolinmæði
og styrkja grunnstoðina fyrst og, og fjölga í yngri flokkum og, og styrkja styrkja krakkana og úlingana þar og, og halda þeim við efnið og hvetja þau áfram og, og gefa þeim krefjandi verkefni og annað og, og, og leita þeim og kenna þeim og annað þannig að þá, þá hefst þetta vonandi á endanum þannig að hérna þannig að ég persónlega hef trúið þessu, ég held þetta þetta alveg gerst innan nokkur ára Svona réttilógin að sleppir, ef þú mættir velja þér íþróttamann ársins núna, hvern myndirðu velja? Já, þegar stort spurt ég myndir halda að vera í Eygló Ósk Gústafsdóttir, ég ætla verður maður ekki að hoppa á þann vagn Jú. En auðvitað náttúrulega kannski erfitt að segja þetta í í hérna beinni útsendingu símavitali við því að hérna eftir sérstaklega eftir að landslið átti þetta svakalega stóra ár og flott ár og, og komst inn á EM mér þykir svona líklega að það verði verði einhver úr því liði en, en hérna en Eygló hún allan að verður handtæði þetta titils myndi ég halda og flott í frátukona og hefur standið sér lengi staðið sér lengi vel og Það bara ómögulegt að segja til með þetta en mitt að hvað í ár fer til hennar. Það bara þannig. Okay. Davíð Már Kristjánsson, takk að kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, bara bestu kveðjur til ykkar fyrir vestan. Já, Gangi bara ég skila því og, og hérna, nú á maður bara nokkra daga, einhverja viku tíu daga eftir og þá fer maður í jólafrí í norður akkurri og hérna, en Ég allt gott í dúna lokn eftir, eftir skellin í gær en, en ég bara skila því og sömulegir skila ég bara hverju á Selfoss og það eins og ég margótt áður komið inn á harið mikið af góðu fólki sem býð þar og hérna ég hef nú mér reyndar á myndi spurði á móti ólinstöldina og, og Fyrstu deildina, það bara í fínu leið Við tökum það seinna meir Já, nákvæmlega Er þetta ekki orðið rutt? Haukar verða Íslandsmeistarar og svona? Jó, allan að það ótrúlega gott lið og Gunnar Magnússon heldur betur búin að tók náttúrulega við að frábæra búið að patta en heldur betur að hérna, standa sem það og að, ótrúlega að hérna, líka þegar mannstar taknilega sé orðfenda skýttu en að sérst ekki á þeim að, að þeir séu eitthvað að laskaður og, og vanti að þetta skýttu hennar fyrir utan sko alveg magna þess Davíð Már Kristjánsson, þakka að kjælaði fyrir að gefa okkur tíma og gleðileg jól Já, bara takk svo með leiðis og bara gleðileg jól en við heyrist vonandi eitthvað áður en að Já, áður en að jólins kjalla en kannski ekki í beinni útsendingu Nei, nákvæmlega, bestu þakkir, gangi ekki vel Ok, á takk, bye Já, sportþátturinn verður ekki lengri á sinni, ég þakka ykkur kærlega fyrir hlustun í kvöld, ég verð hérna aftur að viku liðinni á mánudegi, ekki þriðjudegi, sama hvernig veðrað því að það voru þakki komið lag. Minni á leiki sem framöndan eru, það á fimmtudaginn í Iðu, FSU KR klukkan kortur yfir sjö og svo það líka á föstudaginn í Þór, Þorlásöld höttur klukkan kortur yfir sjö í Þorlásöld. Svo það hjá IBVF Akureyri sáleikur á að fara fram á morgun klukkan 6 í Vestmannaeyjum í jólastil Karla í handbolta og svo næsta leik einmitt aftur já á föstudaginn klukkan 6:30 einmitt aftur í Vestmannaeyjum það vonandi að fara að vera fært þarna fyrir leikjaprógram framundan hjá eyjaliðinu og svo það í fyrst til Karla þar IBVF, nei afsakið Selfoss og Milan að spila og föstudaginn heimsækja Selfyssingar HK í Digranesi klukkan 7:30 og Milan fær stjörnunni heimsótt klukkan 7:30 á sunnudagi næsta og svo minni ég á alla leiki sem framöndan í enska boltanum og í mestadeild Evrópu nóg að þeim en allan að njóti vikunar og enn og aftur kikið á Suðurland FM síðuna því að það eru flotti leikir og flotta gjafir í gangi þar Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir sportþátturinn mánudagskvöld. Ef spýta með minnstri leynist í Aldís pakkanum þínum, vinnur